Je me souviens encore du son de sa voix le soir où il s'est révélé. Calme, décontracté, presque suffisant. « Je ne signe pas de contrat de mariage », a-t-il dit en se renversant dans son fauteuil comme s'il avait déjà gagné. « Tu devrais me faire confiance. » Ai-je souri, petite et mesurée. Le genre de sourire que les gens prennent pour de la reddition. « Je te fais confiance, » ai-je répondu. Et ce fut la dernière chose honnête que je lui ai dite. Nous nous étions rencontrés 3 ans plus tôt. Un bar bondé sur un toit, les rires mêlés au tintement des verres, les lumières de la ville s'étirant comme une promesse. Il s'est avancé vers moi avec ce charme naturel, confiant, mais sans agressivité, le regard fixe comme si j'étais la seule dans la pièce. Et pendant un moment, il m'a fait croire que je l'étais. Il était attentif, attentionné, trop beau pour être vrai, même si je ne le savais pas encore. Il parlait d'éternité avec cette certitude qui donne envie de tout miser, de croire, de tout miser. Et je l'ai fait. L'amour ridiculise les intelligents. Cela émousse les instincts, atténue les alarmes qui sonnaient faiblement en arrière-plan. Le premier craquement était léger, un texto tardif qu'il a pris pour du travail. Le deuxième, un parfum inconnu qui persistait sur sa veste. Le troisième, un rire qu'il a partagé avec quelqu'un au téléphone. Plus doux, plus chaleureux que ceux qu'il m'a adressés. Je ne l'ai pas confronté. La confrontation est pour les désespérés. L'observation est pour les patients. Et je suis patient. J'ai suivi la piste en silence. Des frais de carte de crédit dans des hôtels dont il n'a jamais parlé. Des factures de dîner pour 2. Une photo enfouie au plus profond des réseaux sociaux, associée à l'ami d'une amie, sa main dans la sienne, ses lèvres contre son oreille. Cela a suffi à ne pas me briser, à m'aiguiser. Lorsqu'il a déclaré son refus de signer le contrat de mariage, tout a fait tilt. L'arrogance, les nuits tardives, l'intérêt soudain pour mes finances. Il n'était pas seulement infidèle, il était en chasse. Ce qu'il ignorait, c'est que bien avant de prononcer ces mots, j'avais déjà commencé à planifier. J'ai transféré tous mes biens, propriétés, investissements, compte au nom de ma mère. Chaque parfum, propre, légal, irrévocable. Sur le papier, je ne valais plus rien. Pour lui, je n'étais qu'une femme amoureuse, trop confiante pour remarquer le couteau dans mon dos. Je l'ai laissé y croire. Je l'ai laissé croire que sa performance était parfaite. Les préparatifs du mariage ont continué. Il a souri plus largement, m'a embrassé plus longuement, a joué le rôle du fiancé aimant. J'ai joué le mien aussi. Mais derrière chaque baiser, chaque rire, je comptais les jours. Je savais qu'il attendait l'autel, les vœux, la loi qui nous lirait et ouvrirait le coffre-fort qu'il pensait que je détenais encore. Alors, je l'ai laissé s'approcher suffisamment pour le toucher. 2 semaines avant le mariage, je lui ai tendu un dossier. Notre avocat veut que nous examinions certains documents. Il a ouvert avec la même assurance suffisante. Des pages de jargon juridique se sont posées sur lui. Transfert, droit de propriété, déclaration financière. Il l'a feuilleté, son sourire s'estompant ligne après ligne, jusqu'à ce qu'il lève enfin les yeux. Qu'est-ce que c'est? La vérité, ai-je dit doucement. Il parcourut les signatures, les notariations, tout scellé depuis des mois. Chaque bien avait bougé, chaque dollar avait disparu. Ses mains tremblaient légèrement. Toi, comment ça-t-il? Moi, le coupé-jeu. La femme que tu pensais pouvoir tromper, épouser et voler d'un seul geste. La femme qui te faisait suffisamment confiance pour te tendre la main et avec laquelle tu t'es pendu. Le silence entre nous s'éternisa. Son visage se vida de ses couleurs. Sa mâchoire se crispa tandis qu'il cherchait une issue. Alors, tu ne me fais pas confiance du tout, murmura-t-il. Mi-accusation, mi-réalisation. Je me penchai en avant, la voix basse, assurée. Au contraire, je te faisais confiance pour être exactement qui tu es, et tu ne m'as pas déçu. Il essaya de sauver sa peau, bien sûr. Plaida, marchanda, jura que l'autre femme ne comptait plus, jura qu'il m'aimait, jura que nous pouvions encore tout avoir. Mais tout ce qu'il désirait avait déjà disparu. J'ai vu le désespoir s'illuminer dans ses yeux. La façon dont les prédateurs paniquent quand leur proie riposte. C'était ma victoire. Pas seulement pour l'argent, ni pour la protection de ce qui m'appartenait, mais pour le démantèlement silencieux de son illusion de contrôle. J'ai annulé le mariage ce soir-là, ni par rage, ni par chagrin, en silence, calmement, définitivement. L'alliance qu'il m'avait passée au doigt, je l'ai laissée sur la table. Inutile de la garder, ni même de la vendre. Maintenant, quand les gens me demandent pourquoi je suis célibataire, je souris. Je leur dis que j'ai failli me marier une fois, mais que ça n'a pas marché. Ils hochent la tête, pensant que c'était une question d'amour perdu ou de mauvais timing. Mais je connais la vérité. Je connais le poids du silence cette nuit-là.
la façon dont son monde s'est effondré sans que j'élève la voix. Je n'avais pas besoin de vengeance pour crier. J'avais juste besoin qu'elle soit permanente. Et elle l'était. Il voulait ma fortune. Il est parti sans rien. Il voulait ma confiance. Il a gagné mon mépris. Il voulait une épouse. Il a eu une leçon. Et moi, j'ai été libre. Libre et intouchable.